nada que ya no pase. Chica, ajústame mis líneas y marca los compases. Ya había marcado mi cuento pero no hubo desenlace. Entonces ¿qué debo hacer? Porque noto que el cielo cae. El mundo se nos perdió hace tiempo. Juramos ser eternos y solo fue un momento. No distinguí del bien y el mal y me quedé en el centro. No lo tomo de excusa pero nada pasa lento. Y ahora dime qué hacer cuando el amanecer se presente tan decente y no me alumbre mi ser. Cuando solamente caiga por placer. Cuando me encuentre perdido y nadie me diga por qué. Claramente que algún día van a definirme viejo. Me lo dirá la gente, mi cerebro y mis espejos. Cuando el cuerpo me reclame sus complejos y la felicidad se nutre en base de recuerdos. Con elogios no se paga la renta, todo resulta tonto y no te das cuenta, man. Un verano frío a limón y menta, shit. Digan lo que quieran, no soy sensei. Mis convicciones se quedaron por detrás de mi ventana. Mis acciones se mataron encima de mi cama. Cuando caen no se agarran de la liana. Tirado y así pasó la semana. Siempre a rajatabla, más malhumorado y siendo serio. Con menos ganas de pensar y con menos criterio. El mundo es tan chico en este planiferio que hay gente que se cree tan grande y se lo toma en serio. Y haber matado a mis horas y tan en vano. Y el tiempo no regresa y siempre se hace un nuevo año. Cada día me revela más engaños. La verdad ya nada me resulta extraño. Paz. Estoy tratando de encontrarla, pero qué difícil se hace en estos días. Yo veré las nubes hasta perder la amargura. Pero qué dura se siente esta noche oscura. Un abrazo es necesario cuando el tiempo nada cura. Y al ver por la ventana vuelve el poeta de la lluvia. Veré la luna hasta que se vuelva menguante y su oscuridad se eleva a presenciarse. Tal vez allí ella pueda complementarme y al fin pueda entender que la amargura es un proceso tan constante. A veces un beso dulce no es tan honesto y se rinde con un alto presupuesto. A veces el ron sobre la mesa responde los desconciertos y estar borracho un tiempo me hace olvidar que la quiero. Hoy no dormí, prefiero escribir mis notas porque tengo mi alma rota, nah. Por ese atardecer tan triste quien lo quiso pintar. Soy otro tirado a alta mar que nunca fue capitán y miré el atardecer y no es sincero. En unas horas oscurecerá y me perderé primero. Ya no sé distinguir lo que quiero porque todo lo que quise resultó quedar en cero. Voy a perder la calma, un porrón primero, desnudar el alma, diré que la quiero, ensuciar la palma con 3000 tinteros, derretirme entre mis ceniceros y un te quiero, qué difícil que es. Siempre nuestras dudas se responden con tal vez. A veces sentir es lo más difícil que puedes hacer y las cosas se repiten otra vez y otra vez, No quiero despertar en un domingo escaso y lo primero que recuerde de mí sea mis fracasos. Entre tantos viajes gratis al pasado, el sabor de la victoria casi ni me sabía tanto. Y pagaré cuánto, su mirada y su sonrisa siempre se complementaban tanto. Me besaba y mi frialdad se iba en un rato. Acabo de entender que los recuerdos salen caros. El sol se pone y no me hace sentir nada y alrededor todo se torna de naranja. Antes que perder el orgullo no hacer nada. Cuando sonríe se ilumina fácil mi ventana. ¿Y cuánto tiempo vamos a esperar el cielo para que al día de morir nos digan que no existe? Cada año me debería ser nuevo, pero todo mi empeño ya no tiene raíces y mis matices se pierden cada día y lo más cálido se torna en forma fría. Ese atardecer trae melancolía. Si sabes que todo eso es culpa mía.
esperando que amanezca, o por lo menos que algo nuevo pase. Yo, sí, sí, yo, es realismos, A ver, y todo es misa. Le rezan pero no pueden ver y se desliza. El mundo suena ron del ayer, no vio sonrisa. La gente hasta parece correr, no tengo prisa. Si la muerte la vamos a ver y siento que vivo en el mundo de revés. Sube su eriza hasta que parece una risa con miel, Lamentado sobre un periodo corto. Doy mis vueltas a mi casa y a mi mente como un loco. No me preocupo por un beso mal contado, si mis historias son cuentos que nunca habré terminado. Cuando afuera mueren de hambre y techos no sobran para darle pan y vino a un enjambre. El más allá se ve lejano, la verdad, y por allá tengo unos familiares que quisiera hablar, La verdad que ahora vio definición, más allá es tan lejano que ahora se tiene razón. Y las penas salen cuando se agarra el tintero, o el tintero sale cuando están las penas. La verdad no sé lo que vendría primero, actuar ante las personas duele si no hay escena. Y ahora miro gris mi ciudad, el smog me contamina y nos gobiernan los corruptos. Pero quisiera adivinar la contraseña de todo para que sea menos bruto. Miré por la ventana de un avión corriente y no vi nada interesante para decirte fácilmente. No vi a Dios así que no hay de qué te cuente. Los sueños son y no me tornan diferentes. Lo que buscaba no lo pude encontrar. Dudo que haya existido lo que algún día quise no está, Pero siempre queda una birra para así olvidarlo todo. Por lo menos un segundo. Un segundo, pues cuánto dura eso, cuánto duele todo, por lo menos si da peso. Solo pido buenas noches y ver las estrellas, no poder subir al cielo pesa, aunque no creas. Te arrodillas y le rezas a Dios. Para mí es verte solo con una pose ridícula. Tantas cosas ya son opio de los pueblos que para serte sincero no tomo nada en serio. Mi familia son luchadores desde siempre, mi orgullo se lo llevan ellos pese a lo que pese. Y mi felicidad se fue hace unos meses y todo está mal. Yo me pregunto quién me la devuelve. Va. Buscando pedazos de cielo para no desarmarme. El mundo es un caos y encontré paz en el arte. Mi musa no quiso ser mi lupa pa' buscarme. Voy harto, no tengo barco que solo parte. La brasa quema, fría las notas, todo se drena. Tinta en las venas y el alma rota. Cuando haya sequía me servirá cada gota. Cuando no salga de día la noche será muy poca. Mis sueños solo se quedaron en mi almohada. El sentimiento un agosto de una noche helada. La risa, la última sonrisa que hubo en mi cama. Y mi musa hace tiempo me dijo que no valgo nada. Aún soy joven y ya no sé qué hacer. Cada día veo el doble y ya no me sabía miel. Cuando tuve las opciones ya no supe qué hacer. Por eso como consejo te recomiendo correr. Pasa poco y tanto en lo que me arrepiento. Mi conciencia me advierte que solo perdí mi tiempo. ¿Quién vendrá a callarme cuando solamente pienso? ¿Y quién mataría mi orgullo cuando busco ser eterno? Hace tiempo que corro para no encontrarme. Hace tiempo que cierro los ojos al mirarme. Sentí el olvido cuando supe que era buscarme. Y el lujo de beber, pero es un punto aparte. Todas las noches para decir que no soy nada. Falta de autoestima y una ausencia de calor. En mi musa solo existe tinta derramada. Tuve lo necesario y no supe que fue mejor. Y un vacío por dentro que lleno de recuerdos sobre en que me arrepiento. Tristemente fui tan reservado que no dije lo que siento. Y tenía las palabras y no quería ni hacerlo. No me hables de libertad si estoy preso. Con mis pensamientos en barrotes como un necio. Sin juez y me sentencio. Buenas noches Tomás, ¿a qué sabe tu silencio? No sabía nada.
argentino. Buenos Aires a las 6 de la tarde. Ok, yo, volviendo a casa en una tarde más. Ya no sé lo que hacer, ya no sé qué pensar, Los autos pasan, yo no quiero pasar. Es el mismo suelo que mañana volveré a pisar. Y los edificios se hacen de tono naranja. En mi balcón solo tienen vida mis plantas. Y yo pensando, nena, qué cagada. Tristeza viene sin aviso, pero la esperaba. Y todo pasa igual, y una cama fría más, y una sábana en acción de rebeldía. Para un niño que ya no quiere pensar. Y que importa si es un viernes, son iguales mis días. Amargado como Mugen, que ya no sé lo que hacer. Vuelvo a casa a las 6 p.m. Casi nada está ok. Es como tener la depresión impuesta por ley. Soy un nadie, no voy a destacar en tu aire. Ya me esfuerzo bastante si quiero despertarme. Con esa voz que quiere preguntarme ¿para qué despertar si ya nada es interesante? ¿Quién te dijo que nuestra vida es constante? Yo quería que atardezca en el parque, que tu silueta pueda verse delante. Supongo que fue un error amarte. Todos quieren a Sakura, yo voy de luna de miel con Temari. Mírame, estoy añicos, mami. Si nuestra vejez llegó sin recordar el sueño yankee. Soñaba joven pero un día me despertó el PAMI. Anime in colors, mi vida un blanco y negro. No soy un bad boy, solamente soy serio. Pero en serio pensás que eso es lo que quiero. Daría un par de décadas por sonreír de nuevo. Ahora mismo ya no espero nada. Sentado en el sofá ya ni me escucho llegar, Estoy hecho de errores, mamá. Tengo cosas que aprender y otras cosas que enseñar. ¿Y quién podría querer a mi sufrimiento? ¿Quién podría querer mi temperamento? A mi carácter le explico lo que tal vez ya no siento. Y no tengo nada si despierto. Recuerdo mi pasado con diapositivas que sé que un día van a ser quemadas en mi vida. Que nada pasa. Si me dejara ir estaría embriagado siempre en la plaza. Las pilas son recargables, la vida no. Entonces ¿cómo hacer que hable mi corazón? Si expreso mis sufrimientos con las ganas de un tenor y una nota musical muestra mi llanto. ¿Para cuándo? ¿Para cuánto? ¿Hasta qué tiempo se soporta el llanto? Atardece tarde en la ciudad y ya no miro el reloj y ya no quiero pensar. Y un día más, y un día más, y otro día más, hasta que no tenés más manos pa' contar. La gente en departamento que sale a mirar, todo sigue siempre el mismo lugar. No creo en la sinceridad en tu estéreo. Ya me mentí bastante para tomar algo en serio, excepto esa birra que tengo en el medio, que me hace sacar mis sinceridades por lo menos. No sabes la tristeza que sufrí en Rusia, pero me vuelvo a casa y sin poner ninguna excusa. Y si mi vida es una mierda, no creo que la escupa, porque sé que es mi culpa. Set the world on fire. Men are hunters, and the car is the bait. And the woman comes and says, ooh, nice Porsche. Gotcha, Yo, bitch. nadie se asoma por aquí cuando es otoño. Me hace pensar que es muy fácil quedarse solo, arriesgándolo todo por el hecho de estar vivo. ¿Cómo hacer para cambiar los modos? No hay una flor al otro lado de mi persiana. No hay notas, no hay rosas, sin ganas de hacer nada. Me arrancaron los pétalos para desnudar mi alma. Mis espinas las dejaron ensangrentadas. ¿Y ahora qué vamos a hacer? Solo prepara el café. Podemos perder la fe, solo conócete. La vida solamente es un poema, debo de leer. A menos que hagas tus apuestas, ¿cómo vas a perder? Dale amor al que no rece, que al final envejece y todo se resulta más difícil. Solamente vi que las nubes trascienden y uno se queda donde está. Soy un imbécil. Desde aquí se puede perder 1000 vistas. Estoy en el quinto C, mira hacia arriba. Tendré que estar allí escribiendo mi poesía. Tendré que estar extrañándote todos los días. Los silencios son incómodos
cómodos aquí. El sol no alumbra los vidrios desde que se hizo abril. Desde marzo no quiero vivir, ni en mí depende. Y así es como me caigo todos los diciembres. Perdiendo risa, perdiendo clase, pierdo mi visa. Y también pierdo el tiempo sobre estas bases. Es la cuestión de olvidarse los compases, o que tu propio cuento no consiga desenlace. El sol está o no está, los gatos vienen y van. Rutina salir y entrar, ya casi ni hay que mirar. Ni casi nada para pensar, ni para obrar. Mucha monotonía para hacer una ciudad. Estoy buscando una forma de estar vivo. Abrir el libro y no haberte encontrado nada. Todos mis sueños quedaron detrás mi ventana. Dicen que tiene mucho que decir quien no habla, entonces que puede interpretar la luz de mi mirada. Ya no puedo mirar, ya me cubrí de espanto. No quiero pensar, solo ponerme el manto. Viajar y volar como un pájaro en lo alto. Poderme alejar del ser humano. Y el poder soñar ya no me es tangible. Cuando te haces mayor notas que hay cosas imposibles. Placer en el dolor sobre sentimiento invisible. Ya te disparan y preparan los fusibles. ¿Y quién va a quererte en un invierno triste? Mi corazón alpiste que ya no siente el sabor. Amor hecho canción para aquel que sepa oírme. Mi lago de los cisnes solo es contaminación, Escucha mi corte, ya nada es posible. Ya no veo el norte, mi mente un calibre. No tengo soporte, ves, ya nada es visible. Que no te asombre, al menos soy libre. Esa lluvia no te va a curar el alma, así que busca otra forma para encontrar calma. Yo lo denoté con tinta en medio de mi palma. Mi mejor consejo para darte es que la music salva. Tantas horas desperdiciadas en malvas. Calla, no es necesario matar palabras. Mata ese ser que no deja que salgas. Habla, si tu mensaje cambia las almas. Ya no soy joven, pero tampoco soy viejo. Media vida de espejo, recubierta en complejos. Todos tenemos algo negro andando dentro. Pasé mil pesadillas, ya no quiero ver mis sueños. Y otra vez me despierto besando el suelo. Veo fuego a lo lejos y su humo ya lo huelo. Detrás de mi blancura hay un verso negro. Me encantan esas nubes, el problema es que no vuelo. Siempre llego tarde para tomar buses. Sin apodarme Cristo me hice cargo de mis cruces. Te pido perdón cuando mi ser se excuse, pero el mundo ya no me seduce. Déjame tocar el cielo solo un día, un día. Yo encubro lo que un día quise por lo que me debo. Lo que un día me dijiste por un no me acuerdo. Y qué voy a hacer cuando me vaya al suelo. Y lo último que piense sea que perdí mi tiempo. Lo perdí todo y ya no me queda nada. Lo que un día tuve se escabulle como un alga en el mar. Y ahora qué más, soñar trae mil pautas que hasta me representan los poemas de Calderón de la Barca. El viento suena y las hojas caen al suelo. Los pájaros son vuelan y no pasa nada nuevo. Es otro otoño y volverá a ser otro invierno. Va a pasar el verano y qué voy a hacer con mi tiempo. Estoy buscando soluciones pero no hay nada. ¿Quieres disparar a mis canciones? Chico, bang, bang. Nada me importa si ella no está. La indiferencia me tocó mi puerta y dije pasa. Te hablo como si fuésemos inmortales. Tú dime cuánto sientes, cuánto vales. Yo me hice orgulloso y lo puse sobre mis moralidades. Qué triste cuando ya ni te interesa ni ser alguien. Lo nuestro fue el otoño perdiendo sus hojas. Quisiera ser Neruda
mierda para versificar las cosas. Me arrepiento y eso se nota. Mis victorias son pocas, solo sirve otra copa. Y dem que 24/7 por mi almohada. Estuve buscando sueños pero no encontré nada. Solo parrafadas y parrafadas. Abrir el cofre y que no haya nada, no haya nada. Y no me sirve pensar, ya no me quiero buscar. ¿Para qué quiero encontrar? Voy a volverme a escapar. Dios mío, ¿para qué mierda quiero rezar? Dios un sordo mudo y sin hablar. Y no seré popular ni aunque lo quieras. Tampoco me interesa en este mundo hecho de guerras. Me despierto y es otro día cualquiera. En Bogotá es invierno y en Medellín primavera. Pero en Buenos Aires dime qué me queda. Ser otra rata más corriendo desde su rueda. Me matan de opciones para que yo ceda. No importa mi importancia sino lo que yo suceda. Todos quieren dinero y la fama escasa. Otros salir de Siria y otros salir de Gaza. El hombre promedio no sabe qué pasa. Le tapan los ojos con par de gasas y mordazas. La verdad que estoy vacío en forma amplia. No pienso nada, no siento nada. ¿Cómo detectar al que casi ni habla? Los libros me entendieron más que las mentes humanas. El silencio me limita, la vida me roza. El ruido me chita y es otra cosa. Cuántos desvelos pasé escribiendo prosa. Después de todo nunca las grabé y eran hermosas. Y de nuevo va a ser otro día más donde piense lo que debo hacer y que debo seguir. Y si no me conoces mi nombre es Tomás. Tal vez sabiendo mi nombre veas lo real en mí. Otra vez esperar otro renacer y notar que mi vida pasada ya se esconde. Ya no tengo un porqué, ya no queda un porqué. Y la verdad es que estoy perdiendo el dónde. Tal vez veas lo real en mí. Busqué soluciones, el problema está en mí. Me hice serio y cada día me costó sonreír. Ya no me fié de nadie porque un día crecí. Perdí el interés en todo y mi modo fue vivir. Acostumbrado a convivir con lo intangible. Sin barco no remé la barca y todo fue imposible. Uno puede disfrutar de lo invisible. Sin arco resultaba harto todo lo vivible. Quería volar y solo era cuento. Ya no había nada cuando no sentí el viento. Tal vez debía alejarme tan solo un momento. Y hoy día me cuesta sentir, así que lo siento. Y hay solo ruido y no puedo pensar. No sé convivir conmigo y qué puede pasar. El tiempo me dio la espalda cuando quise mirar. Todavía no soy nómada buscando un lugar. Yo sin felicidad y ya no siento el calor. No se puede denotar si no existe el color. Aprendí que no pensando se revive mejor. El problema es cuando el pensamiento busca el sabor. Nada pasa, la vida rasa, mueve las masas. Los días se hacen noche, media vida puesta en plaza. Salir a caminar y no encontrar nada. Todos los caminos conducen a casa. La vida pasa mucho más rápido a lo que piensas. Hasta te hacen creer que nuestra vida es cosa extensa. Hasta que la muerte te toca la puerta. Lo bueno de desconocerte es que nadie te encuentra. Nada, ya no esperaba que algo pasara. Cambian las palabras por algo de balas. Aunque no haya nadie, pido silencio en la sala. No quiero escuchar un sonido si este pibe graba. Y con media vida para la basura. No pueden ablandarme cuando la experiencia es dura. La mente oscura y la luz no perdura en este bucle. Decirle que me busque.